Bonjour, bienvenue chez Un ours en ville. On se retrouve aujourd'hui pour le tuto de la tunique à volant pour nos poupées. Vous aurez besoin de votre petit nécessaire à couture, ciseaux, fil, aiguilles, épingles, une pince à retourner qui sera bien utile pour remettre le tissu sur l'endroit, de la colle anti-effilochage et puis de la colle à tissu. Le petit morceau de velcro fin, vous pouvez prendre du velcro classique que vous recoupez pour qu'il soit moins large. Et puis votre tissu, donc choisissez du coton relativement fin, un lin très fin pourra convenir aussi. Différents petits morceaux de dentelle. Au moment de l'impression de votre patron, vérifiez bien les dimensions. On découpe toutes les pièces du patron. On découpe également le tissu qui est choisi d'après les mesures qui sont indiquées sur le patron. On positionne les deux dos, le devant ainsi que les deux pièces de haut de volant sur notre premier tissu. On trace tout autour des pièces avec un feutre effaçable ou un feutre fin. On fait la même chose avec le tissu qui correspond à la doublure. Sans oublier de bien marquer les petits repères d'épaule. Pour les volants, on replie notre tissu endroit contre endroit et on vient positionner le patron dessus. On va maintenant découper toutes les pièces sur les lignes tracées. Les marges de couture sont comprises. Les marges de couture seront toutes de 5 mm, sauf indication contraire que je vous signalerai. Avant de démarrer la couture, on va venir mettre une colle anti-effilochage autour de toutes les pièces de notre patron et on laisse bien sécher.
On va commencer par le haut de la tunique. On positionne une partie du dos sur le devant, endroit contre endroit, pour faire la couture d'épaule. On fait la même chose pour la seconde épaule. On positionne la doublure sur notre tissu, endroit contre endroit. On épingle au niveau des épaules. On épingle maintenant l'encolure, l'arrondi des manches ainsi que les deux coutures du dos. Ne pas épingler le bas et les côtés. Le haut de la tunique est cousu. On recoupe les coins et puis on va venir faire des petites encoches dans les parties arrondies. On peut maintenant retourner le haut de la tunique sur l'endroit. On va se servir de notre pince à retourner. On aplatit les bords et puis on repasse.
Pour coudre les côtés, il va falloir écarter la partie tissu de la partie doublure et puis épingler les deux côtés ensemble. Faire la même chose pour l'autre côté. Quelques épingles pour maintenir en place l'ensemble. On vient faire une couture à 2 ou 3 mm du bord pour maintenir en place la doublure et le tissu principal. Le haut de la tunique est terminé, on va maintenant commencer les volants. On prend le volant numéro 3 ainsi que la partie haute du volant numéro 3. Positionnez la dentelle en bas du volant, endroit contre endroit si votre dentelle a un sens. Le tissu ayant une courbe, attention, votre dentelle devra rester un petit peu souple pour ne pas tirer sur le tissu. Épinglez la dentelle sur le tissu en démarrant à 5 mm du bord. Coudre la dentelle. Retournez la dentelle sur l'endroit et puis relevez la marge de couture vers la partie tissu. Vous pouvez faire une petite surpiqûre à 2 ou 3 mm du bord pour bien maintenir en place le surplus de couture. Sur le haut du volant, on va faire 2 lignes de couture avec des très grands points. La première à 2 ou 3 mm du bord et la seconde à 7 ou 8 mm du bord. Mettre une épingle pour repérer le centre. Tirez sur les 2 fils du dessus de manière à former les fronces.
posez le volant sur la partie haute du volant, endroit contre endroit, en faisant coïncider les repères du milieu. Mettre une épingle à chaque extrémité. Adapter la longueur du volant. Quand votre volant a bien la même dimension que le haut du volant, on vient enrouler notre fil de fronce pour que ça ne bouge plus. On vient maintenant répartir joliment les fronces et épingler l'ensemble. Coudre ce volant à 5 mm du bord. Écartez les deux morceaux de tissu en positionnant la couture du côté du haut du volant. On vient faire une couture sur la partie haute du volant à environ 2 mm du bord pour maintenir le surplus de couture en place. Enlevez les fils de fronce qui sont visibles. On replie chaque côté sur l'envers d'environ 5 mm. Une petite couture de chaque côté à 2 ou 3 mm du bord pour maintenir la couture. Votre volant numéro 3 est terminé, on vient faire la même chose avec le volant numéro 2 et la même chose avec le volant numéro 1 qui lui n'a pas de partie haute. Vos 3 volants sont prêts, on va positionner le volant numéro 3, puis par-dessus celui-ci le volant numéro 2. Et pour terminer, le volant numéro 1 qui viendra dessus. On épingle l'ensemble. Et puis, on vient faire une couture à 5 mm du bord. Positionnez 2 épingles pour marquer le centre du volant et le centre du haut de la tunique. Positionnez le haut de la tunique sur le volant, endroit contre endroit, en faisant correspondre les épingles qui marquent le centre.
épingler l'ensemble et faire une couture à 7 mm du bord. Retournez le haut de la tunique et positionnez le surplus de couture vers ce haut de tunique. Le surplus de couture en place, on vient faire une petite couture à 2 ou 3 mm du bord. Il ne reste plus qu'à mettre le velcro. Vous pouvez utiliser une colle à tissu pour mettre en place le velcro, ce sera plus facile ensuite pour le coudre. Le velcro a été cousu à la machine ou à la main. Notre tunique est maintenant terminée. J'espère que cette vidéo vous aura plu et je vous souhaite de très jolis projets couture.